السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن تبع هداه إلى يوم القيامة. Sebahagian kita rela kerja keras, banting tulang, peras keringat, pergi pagi pulang sore demi mendapatkan duit, demi mendapatkan gaji. Karena kita tahu dengan punya duit, kita bisa bahagia di dunia, bisa punya rumah, bisa punya kendaraan, bisa makan minum enak, bisa jalan-jalan, bisa apa saja kalau kita punya duit. Karena kita tahu punya duit itu bikin nyaman, maka nggak apa-apa kita kerja keras. Memang seperti itulah. Kalau mau bahagia di dunia, ya harus kerja keras. Tapi sekali lagi, kebahagiaan itu bukan hanya kebahagiaan dunia. Ada lagi kehidupan yang lain selain kehidupan dunia ini, yaitu kebahagiaan akhirat. Dan sama seperti keadaan hidup di dunia, kita harus kerja keras untuk mendapatkan kebahagiaan, maka di akhirat pun kita harus kerja keras untuk mendapatkan kebahagiaan di sana. Beramal itu sudah harga mati kalau kita ingin mendapatkan sorga. Kalau cuman berleha-leha santai aja, ndak mati masuk sorga, bahkan handak mati masuk sorga, sorganya sorga Firdaus, kada gampang-gampang, betetangga dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Itu kalau menurut hadis, koler baamal, tapi handak masuk sorga. Itu kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam di dalam hadisnya, "Wal ajizu manitba'a nafsahu hawa wa tamanna 'alallahil amani." Orang yang sangat-sangat bodoh adalah orang yang selalu memperturutkan hawa nafsunya, nggak mau beramal, mau santai aja, tapi berharap masuk surga. Itu yang tadi kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al-ajiz, itu orang bodoh sekali. Kita diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau di dalam Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala menyuruh, "Ya ayyuhalladzina amanu taqullah," wahai orang-orang yang beriman, hendaklah kalian semua bertakwa kepada Allah. "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad," dan hendaklah setiap diri melihat apa kira-kira yang sudah dia persiapkan untuk hari akhiratnya itu apa. Kalau bekerja di dunia, kadang-kadang kita bisa malas karena lelah tadi. Biasanya bos kita bilang supaya kita rajin, siapa yang kinerjanya bagus, siapa yang mau lembur, dapat bonus, gitu ya, kalau di dunia. Ternyata Allah juga tahu, walaupun kita mau beramal, kadang-kadang ada juga down-nya, lemah semangat. Maka Tuhan kasih bonus. Nih, bulan Ramadan ini sendiri sudah bonus yang luar biasa yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kenapa? Karena setiap kali kebaikan yang kita lakukan dilipatgandakan 70 kali. Makanya biasanya di awal Ramadan orang semangat. Ini karena sudah berkali lipat. Kalau misalnya, kalau ibarat gaji 1 bulan dapat gaji 10 juta, ini naik 70 kali lipat. Berarti kalau 10 juta jadi 700 juta. Kira-kira semangat nggak orang bekerja yang biasanya 10 juta jadi 700 juta? Ternyata di dalam ini, di dalam Ramadan ini masih ada lagi bonus tambahan. Bonus tambahannya itu berupa Lailatul Qadar. Mulai malam ini 21 sampai nanti di akhir-akhir Ramadan, apalagi di malam-malam ganjilnya, itu kesempatan terjadi Lailatul Qadar itu kesempatan besar. Nah, Lailatul Qadar ini bonusnya luar biasa lagi. Yang kalau kita baca tuh, imam biasanya membaca, "Inna anzalnahu fi lailatul qadr, wa ma adraka ma lailatul qadr, lailatul qadri khairun min alfi syahr." Malam Lailatul Qadar ini bukan satu hari satu malam ya, malamnya aja. Malam Lailatul Qadar itu khairun min alfi syahrin, lebih baik daripada orang beribadah 1000 bulan. Kalau 1 bulan itu 30 hari. Berarti kalau 1000 bulan ya 30.000 hari. Nah, ini kalau biasanya tadi bulan Ramadan dibonus 70 kali lipat, ternyata ada yang bonusnya 30.000. Kalau koler jua, kalau seandainya koler jua, kada tahu lagi dah. Bonusnya sudah jor-joran. Masih koler jua, kada tahu lagi dah. Itu yang kalau kita melihat di hadis. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Asy-syaqiyyu man hurrimat fihi rahmatullah azza wa jalla." Hanya orang yang celaka saja yang di bulan Ramadan ini tidak mendapatkan rahmatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi kalau ada orang di bulan Ramadan ini puasa nggak mau, ibadah malam nggak mau, kerjaan santai aja. Padahal tadi secara umum bonusnya 70 kali lipat, itu secara umum. Tapi yang lebih khususan lagi, bonusnya 30.000 kali lipat. Kalau ada jua yang koler, maka digambarkan di hadis itu, "Fa inna syaqiyya man hurrimat fihi rahmatullah azza wa jalla." Hanya orang-orang yang celaka saja. Mudah-mudahan kita semua diberikan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala taufik hidayah sehingga bisa menuntaskan Ramadan ini dengan baik. Jangan berhenti sampai 3 hari pertama Ramadan aja, sampai selesai Ramadan kita puasa terus, sampai Ramadan kita bisa ibadah malam terus. Dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menyempurnakan kekurangan-kekurangan ibadah kita. Karena kita sadari atau tidak, ibadah puasa yang kita lakukan tidak sempurna, ibadah tarawih yang kita kerjakan pun tidak sempurna. Tapi kita berdoa, biasanya tiap malam berdoa, "Wa tammim taqsirana ya Allah, wa tammim taqsirana ya Rahman, wa tammim taqsirana ya Rahim." Kita ulang tiga kali. Ya Allah, sempurnakan kekurangan-kekurangan ibadah kami. Dan mudah-mudahan Ramadan ini benar-benar menyebabkan semua dosa-dosa dan kesalahan-kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan nanti ketika Idul Fitri datang, mudah-mudahan kita semua Idul Fitri kembali seperti bayi yang dilahirkan oleh ibunya tanpa ada sedikit pun dosa-dosa dan kesalahan yang melekat pada diri kita masing-masing. Salah hilaf mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.